Montréal, bâti au pied d'un roc à l'aspect grandiose, que Jacques Cartier appela Mont-Royal, cette belle cité que le pactole arrose, attache le progrès à son char triomphal. Le commerce fleurit où fleurissait la rose, car il a détrôné le règne végétal. La voix de la vapeur, moderne et virtuose, fait retentir les airs d'un hymne magistral. Là vit dans l'harmonie un peuple hétérogène, dont les fils, chaque jour, descendent dans l'arène, au seul mot d'industrie ou de prospérité. Il rêve d'établir sur ce sol historique une ville prospère, heureuse, magnifique. Et ce beau rêve touche à la réalité. Québec, assis sur le haut d'un vaste promontoire, d'où le regard embrasse un féerique tableau, la ville de Québec semble du territoire être la sentinelle ou le porte-drapeau. Ces vieux murs délabrés, qui faisaient notre gloire, tombent de jour en jour sous les coups du marteau. N'importe, elle progresse, et son nom dans l'histoire n'en brillera pas moins d'un éclat pur et beau. Elle a dormi longtemps, la voilà qui se lève. Un pont traversera, de l'une à l'autre grève, le cours majestueux du large Saint-Laurent. Superbes palais embelliront ses rues, les hôtels dresseront leurs dômes dans les nues, et l'immortel Champlain aura son monument. Rose fanée. L'autre soir, en ouvrant quelques feuillets de prose, cachés sous la poussière et jaunis par le temps, j'en vis rouler à terre une petite rose qui me rappela l'heure où j'avais 17 ans. À sa tige pendait un bout de satin rose, où j'aperçus le nom d'un ange au très charmant. Autrefois j'adorais, mais fleur à peine éclose, la mort vint l'accueillir à 14 printemps. Je priais ce soir-là, le cœur plein de tristesse, pour celle qui dort à l'aube de ma jeunesse, des rayons les plus purs des plaisirs et des ris. Depuis, un autre amour a germé dans mon âme, et je vois tous les jours sa bienfaisante flamme illuminer le cœur de mes enfants chéris. Monsieur Aubet, journaliste. Au banquet de l'hymen, le Seigneur te convie. Accepte avec fierté, jeune homme, cet honneur. Un ange d'ici-bas te consacre sa vie, son amour, ses secrets, ses espoirs de bonheur. Il faut se marier. C'est bien là ce qu'envie, d'être raisonnable et doué d'un bon cœur. Mais, dans ce siècle où l'âme alors est asservie, trop de femmes, hélas, ne rêvent que grandeur. Sois heureux dans ton humble ménage. Chasse loin les soucis, et que pas un nuage n'assombrisse un instant le ciel de tes amours. Dieu te donne aujourd'hui
récompense ineffable, une épouse au cœur d'or, intelligente, affable, qui fera de ta vie un tissu de beaux jours. À l'amiral Thomaset, de la magicienne. Va sur le Saint-Laurent, où ma muse chérie, offrir un humble hommage aux marins valeureux qui viennent sur nos bords, l'âme toute attendrie, pour voir ce beau pays fondé par leurs aïeux. Ô Mise, ne crains pas d'être mal accueilli, les Français sont toujours courtois et généreux. S'ils s'arment quelquefois du dard de l'ironie, ce n'est que pour punir les sots, les orgueilleux. Dis-leur que, sur le sol de la libre Amérique, 2 millions de cœurs, à la trempe énergique, ont promis Français un éternel amour. Dis-leur que, malgré l'épreuve et la souffrance, la haine des tyrans et l'oubli de la France, ils n'ont voulu trahir leur promesse un seul jour. Monsieur P.C. Beaulieu. Oh, quels sont beaux ces jours, la Sainte Espérance. Entonnait dans mon âme un chant plein de douceur. Mon rêve se brisa. Je connus la souffrance et pleurai, mais en vain, ces moments de bonheur. Berthe vivait pour moi. J'avais sa confiance. D'un amour grandissant, nous goûtions la saveur. Le prêtre allait bientôt bénir notre alliance. Et Berthe un soir partit pour un monde meilleur. Je souffre maintenant, ouais. Je souffre en silence. Et pourtant j'ai béni l'austère providence qui me versa l'absinthe et lui tendit le miel. Je garderai toujours, mon ami, souvenance de celle qui dora longtemps mon existence et brille désormais dans les splendeurs du ciel. Le lac Beauport, j'aime te contempler au lac, que la nature a placé dans un lieu poétique et charmant. J'aime voir tes flots noirs refléter la ramure des pins que le zéphyr agite mollement. Et je songe que là, dans leur retraite obscure, les Hurons, autrefois, vivaient paisiblement. Mais sur tes bords, mon œil ne voit plus la figure d'un seul de ces héros. Ils sont morts vaillamment. Que de fois, au beau lac, après une victoire, les Hurons revenaient, le front chargé de gloire, reposer près de toi leurs membres tout meurtris. Et que de fois aussi, l'humble missionnaire, portant pour bouclier la croix, le scapulaire, allait y consoler ces malheureux conscrits.
un monsieur C. Depuis 2 ans, poète à l'âme tendre, ta lyre d'or a suspendu ses chants. Souffrirais-tu? Mais l'oiseau fait entendre, dans la douleur des murmures touchants. Ton noble cœur doit pouvoir se défendre du désespoir et des chagrins cuisants. Tous nos pensées, tu le sais, doivent tendre vers le séjour du maître des puissants. Sois courageux, car c'est dans la souffrance que nos aïeux retrempaient leur vaillance quand ils luttaient pour la foi du chrétien. Oui, chante encore. Ta voix mélodieuse fait reconnaître à la France oublieuse les grands exploits du peuple canadien. Réponse. L'autre jour, en passant, je vis dans le vallon une harpe au rameau d'un arbre suspendu. Le soleil lui versait comme des jets de plomb, et nul vent ne touchait sa corde détendue. Un silence de mort pesait sur l'étendue. Mais soudain un zéphyr, caché dans un buisson, s'en vint tourbillonner sur la harpe étendue. Et l'instrument divin rendit encore un son. Ami, mon luth gisait, frappé par la souffrance. Dans son désert brûlant, nul souffle d'espérance ne caressait mon cœur navré par les chagrins. Mais hier, votre muse, harmonieuse brise, effleura de son vol ma lyre qui se brise. Et je fredonne encore mes modestes refrains. Le printemps, le givre a disparu. L'oiseau dans la ramée exhale vers le ciel ses chants mélodieux. L'aurore verse à flots sur la rose embaumée, comme des perles d'or, les charmes de ses yeux. C'est le printemps vermeil, la brise parfumée, mais à l'aube du ruisseau son murmure joyeux. Dans les bosquets en fleurs, l'abeille, ranimée, bourdonne en butinant le miel délicieux. Ô résurrection de la grande nature, doux printemps, j'aime à voir ta riante verdure dérouler sur le sol son tapis de velours. Quand tu brilles, le front du malheureux s'adresse, les cœurs, jeunes ou vieux, tressaillent d'allégresse, et d'une même voix célèbrent les beaux jours. À l'auteur. Oui, puisqu'il plut à Dieu de te faire poète, courage donc, jeune homme, au front plein de fierté. Et malgré les clameurs de la foule inquiète, redis-nous plus souvent tes chants de piété. Chante aussi nos forêts, notre rive coquette, la jeunesse, l'amour, les beaux soirs d'été. Exalte les grands noms que l'histoire répète. Célèbre les aïeux, chante la liberté. Chante avec les ruisseaux, les oiseaux et la brise. Rappelle-toi toujours que l'art nous civilise et fait naître l'espoir dans tout cœur ulcéré. Souviens-toi que chacun se doit à sa patrie et que l'homme oubliant son talent
son génie, est indigne d'avoir au front ce feu sacré. Réponse. Penser avant d'écrire est un principe exprès. Il y a trop d'écrivains qui ne pensent qu'après. Ayant ces deux beaux vers gravés dans la mémoire, je devrais, n'est-ce pas, en faire mon profit. Mais le désir d'écrire, hélas, parfois me fit oublier ce conseil d'un écrivain notoire. Dit-on mea culpa, car tes vers m'ont fait croire que j'étais un poète et même un érudit. Alors, ai-je besoin de me creuser l'esprit avant d'écrire? Oh non, pour d'autres, cette histoire. Soudain, je m'aperçois que ma vilaine lyre ne rend que des sons creux. Allons, avant d'écrire, j'aurais dû, mon ami, penser et repenser. Désormais, je mettrai ce précepte en pratique. Et si je serai moins mordu par la critique, dont le terrible don ne cherche qu'à blesser. À l'amiral Cavelier de Cuverville. Lu à l'amiral par une orpheline des sœurs de la Charité. Notre âme tressaillit de joie et d'allégresse. Ô pieux amiral, quand notre bon pasteur nous a transmis ces mots, doux comme une caresse. La France vous envoie un noble visiteur. Nous connaissions déjà les vertus, la tendresse de l'ange dont Veuillot parle en admirateur. Vous avez hérité de sa grande sagesse, puisque votre France est celle du Sacré-Cœur. Nous l'aimons aussi, votre admirable France. Son nom est buriné dans le cœur de l'enfance et brille en lettres d'or sur tous nos monuments. Par elle, nos aïeux se sont couverts de gloire. Or, comment voulez-vous qu'en lisant leur histoire, nous n'aimions pas la mer autant que les enfants? Un nom glorieux. À mes petits-enfants. Il est un nom que tout chrétien vénère et qu'il apprend à chérir au berceau. Un nom qui brille au ciel et sur la terre, dans la cité comme dans le hameau. Un nom puissant qui calme l'onde amère et mène au port le fragile vaisseau. Nom glorieux que des hommes de guerre, en lettres d'or, mettent sur leur drapeau. Et ce grand nom, c'est le vôtre, ô Marie, nom que redoute et respecte l'impie, et que, parfois, il invoque à genoux. Que votre nom, ô Mère virginale, soit le dernier que notre bouche exhale, quand s'ouvrira l'éternité pour nous.